Welcome to the leading site news. Diphu aroi mate Rongklarbong Hidi Sajirpo arong along Langkijang pensi Almila Rongpharpi aphan kedam. Jakhongpo achiklo niphai hini arni anerlo apor along Diphu pen kachikoinot Birla pen Hapjan anat kedam atovar Rongklarbong Hidi Sajir Solomon Rongpi pu arong along anerlo porphai hini ra achitim apor along pen langroi along Langkijang pen apran kedam nang. Birta kelong ateng ke ajirpi atum pen langroi ariri along henru kiri dam pen kehem chevang-etlo. Bonta han kiri anokek mate tari abang ke chevan ketingne pen kache-en dam amat laso ahutsi Langkijang puta birta longdun. Lapen langjangdet pen puthot niphai kethom arni ansi anerlo porphai kethom apor alongsi kithitang abang arpum longponlo. Laso along raikom saikhi atum Langkijang abang aphan kiri kakuruk asai cherapdunsi kithitang abang arpum longpondet aphisi aron ateng pen klemponsi kithitang arpum ahem along hodaiponlo. Apran kedamji abang amen Selmila Rongpharpi lapen alangli arta lake ningkan krehini. Lapen asarbura amen lake Khorsing Rongphar lapen asarpi amen Kajol Ronghangpi pusi pangthekponlong. Karlitang Selmila Rongpharpi alangli ke lo kacharli angdeng lake ingdeng throk. Lapen Klirdam High School alongsi lo kacharlidun pusi birta ripdunlong. Tangte alanglitum nangkachethanpon alamthe le arjupon sinang. Acha, to nanglitum pini Chunghon Amungso aphan nanglitum si kithitang abang atum kelong-iklo ma? Oh, kelong-iklo, nelitum ho rong pen pusi lang long pensi hedi nelitum bang ingkoi bak doji. Kevang hedi, langvek bom vangbomlo, nelitum nangri bomlo. Aphi dak aku nelitum dukpikpiklo kiri ta hedi. Hem kachedampo apor anlo nelitum ta hedi lasi. Ajan kali chepaduk tangtang ekdom hala sat mel anve nelitum hedi. A program ithip ta he. Dak ari nang jongsi longle pute vang ru nang pulo. Arnam nangkanghon kangjinso pen hedi. Nelitum arnam nangkeraplo, a-oso aphan daksi kelongjo. Sat, soi mel atovar na hedi. Alangroi ta, Diphu alangroi lo mati. Daksi kelonglo nelitum. Koson adim alongsi kelong-iklo? La mane bun kevan si hedi, a-oso charvak. It ajar lo bon. Son he, kacharvak ya. Harnuk pik ma? Harnuk o, harnuk o. Arje hini bak do-ikji. Oke, alangli Langkijang ko-an komantu apor mesi alangli pasar kesung? Tumi baji ko-an der baji pen lo bon. A-oso kejang ke neli ta tumi Guwahati dam-ikjoi mati, neli ta thekdunde. Lasi pedap neli ta keridun masi hedi, pedap nelitum si kelonglo. Nelitum si ketheklonglo. Kelong apor tangke ko-an apor bang? Kelong apor nelitum ke majok ta mobile ta ave, apor ta lang tong ke kedalo jo. Ini 250 lompo bon. La-an-iklo bon nelitum lo. Nangli bang hala sorong asor-iklo ma? Oh, nelitum, no, neli bang Hidi Sajir asor-iklo. Neli men Rensing Ronghang. Karbi pen bo. Oh, Karbi pen. Cholo ma. To nanglitum pini keklem kedam aphuthak, koson pen longpon ma? Acha, nelitum atumi arni kangsam 6 baji apor khobor long-iklo. Longlok pen nelitum Tongsermong pen nelitum a-team vangsi ladak nanglanglo, ta lang thepik, lapen lang kethe ajoine nelitum la, ladak Diphu Fire Station atum ke mane amar deep diving set avedet. Lamasi nelitum ako Hojai pen, Nagaon pen, Morigaon pen hangthusi, pini adap pensi nelitum ribomlo sita, lang ekdom a-current dopik, lang ekdom ajur tangpik kili. Lamasi haladak nelitum kiribom ajo pen ke pu an vangji si dak sat mel ansi public atum si a-body long-iklo. Lapen arloso so ahoklo lahenlo. Hadak kangbovek a-oso lo, langjangvek a-oso lo. Lapen a-parent atum pen, lapen hala thana, Diphu thana atum aphan nelitum mane dead body piphitlo la, lahenlo. Alam bang amen ke, a-oso amen ke Sermila Rongpharpi, arta 12 bosor lang. 12 bosor. Alangli rong amen ke Hidi Sajir Solomon Rongpi arong. Non alangliphan kopi asai tondeng pon sui kine? Non ke nelitum abang ke nelitum la SDRF fire atum abang ke la dead body somjai-iklo. Nelitum ahin abang ke la-ansi klemdun thek-ik chotpo. La baki an abang ke thana atum abangsi bang postmortem aphan klem-ik pulote thana atum abangsi bang klem-ikpo. Lahelo.